Hola mis Easy Lovers, en este video haré un tutorial de cómo ponerle sonido a las teclas del teclado de Google o Google, como ustedes quieran llamarlo. Y bueno, Easy Lovers, les quiero decir que el teclado de Google o Google solo viene en los celulares Android. Por ejemplo, yo tengo un celular Alcatel U5. Y bueno, Easy Lovers, no hablemos más y comencemos. Bueno, mis Easy Lovers, lo primero que vamos a hacer es irnos donde las aplicaciones. Ya que entremos a las aplicaciones, vamos a irnos a ajustes. Y bueno, Easy Lovers, ya que hemos entrado a ajustes, vamos a ir hasta abajo, hasta encontrar idioma y entrada de texto. Y ahí vamos a apretar eso. Y bueno, Easy Lovers, ya que hemos entrado a idioma y entrada de texto, vamos a buscar donde diga teclado y métodos de entrada de texto. Y vamos a apretar teclado virtual. Y ya que hemos llegado a teclado virtual, vamos a apretar donde dice Keyboard. Escritura multilingüe. Y bueno, Easy Lovers, nos llevó a la configuración, o sea, al teclado de Google o Google. Y bueno, Easy Lovers, vamos a buscar donde diga preferencias y ahí vamos a apretar eso. Y ya que entremos a preferencias, vamos a irnos donde dice presión de teclas. Ya ahí vamos a presionar sonido al presionar teclas y vamos a ponerlo ahí para que suene. Y si ustedes quieren, yo voy a poner vibrar al presionar teclas. Y bueno, eso es todo. Ahora nos salimos de todo lo que hicimos. Y miren, ya suena. Y bueno, Easy Lovers, esto ha sido todo para el video de hoy. Si le ha gustado, no olvides de dejarme un like, suscribirte a mi canal donde dice suscribirse, compartir este video con todo el mundo y no te olvides de seguirme en mis redes sociales, o sea, en TikTok y Snapchat. Y bueno, Easy Lovers, nos vemos en el próximo video. Chao, los quiero.